Donk, la direksion du MMM pe fer enn konferans de pres, esansielman lor kat pwin. Premie pwin, laktialite politik e la platform de lespwar. Xavier Duval, Nando Bodha e mwamem, nou finn rankontre anouvo avantier. Ti pou ena enn konferans de la platform de lespwar azordi, me inn ranvwaye lasemenn prosenn, parski Xavier Duval a Rodrig e li pe revini lindi. E nou pou ena enn nouvel rankont, Xavier Duval, Nando Bodha e mwamem, merkredi, le 24 out. E nou deside ki nou pou fer enn kongre de la platform de lespwar le 3 septanm, enn kongre pou le de sirkonskripsion 15 e 16, le 3 septanm, a la sal de fet de la minisipalite de Vacoas-Phoenix, lasal ki pou a et konfirme mardi. Me nou anons donk sa kongre pou sirkonskripsion 15, 16, le 3 septanm, kongre platform de lespwar, sizet a konfirmasion par la minisipalite de Vacoas-Phoenix. Mo fer enn komanter lor sa koze lokomotiv, pa lokomotiv, ki finn ena sa semenn la. Nou pran not de seki Nando Bodha inn dir. Li'nn dir, si ena enn lalians pli divan, bizin ki se la platform de lespwar ki la lokomotiv. Bon, evidaman, li ena ledrwa exprim sa lopinion la. La platform de lespwar va dir an tan e lie kisannla li swet prezante kom Premie Minis evantiel a lokazion bann prosenn eleksion zeneral. Dan linterval, le MMM, le PMSD e le Rassemblement Mauricien, dan linterval, nou pou travay pou konsolid la platform de lespwar, pou fer partir le pli to posib le gouvernman MSM, me osi anmemtan pou degaz bann lide e bann propozision pou bann sanzman fondamantal ki la platform de lespwar swet aporte a Lil Moris an zeneral, tou so bann institision e tou bann sekter, depi la demokrasi ziska la meritokrasi. Deziem remark, samdi prosin, samdi le 27, lel zenn du MMM e so prezidan prezan, prezidan de lel zenn du MMM prezan, Drish Baboolal prezan isi, nou pe organiz, lel zenn du MMM, le MMM pe organiz enn youth convention, enn konvansion de la zenes, samdi le 27, isi mem. Nou pe organiz sa youth convention la, sa konvansion de la zenes la, a lokazion la Zourne Internasional de la Zenes ki selebre par le Nasion Zini sak ane le 12 out. E sa lane la, finn selebre lor le tem Intergenerational Solidarity, Creating a World for All Ages. An dot mo, solidarite ant le zenerasion pou kree enn mond pou tou lezaz. Li enn size, sa lane la, extrememan aproprie, e mo felisit lel zenn ki pe organiz sa konvansion la, lor sa tem la, samdi prosin. Nou pou diskit sirtou bann problem di vieisman, enn problem tre, tre grav a Lil Moris, e souzestime. Nou pou diskit, la konvansion pou diskit sirtou problem de vieisman de la popilasion, e ankor plis bann nouvo sekter ekonomik ki bizin devlope pou kree bann anplwa pou bann zenn. A komanse par le sekter ICT, le sekter offshore e le blue economy. Pou ena enn diskour du président de l'aile jeune, Driss Baboolal, et de moi-même. La konvansion pou prezide, e pou fer enn diskour osi, pou prezide par Shakina Ramjan, ki reprezant l'aile jeune au comité central du MMM. Donk, pou ena bann diskour, apre, pou ena diskision pou pourswiv otour de 10 table ronde, ki pou, entre autres choses, degaz, finaliz bann rezolision ki pou sizet à l'approbation de la convention et rendu public. Trwaziem remark, pri lesans e diesel ki touzour pa inn bese a Lil Moris. Sa semenn, anfet, mardi dernie, Les Maldives, nou vwazin, Les Maldives, finn le dernie pei an dat ki finn bes bann pri diesel e lesans dan zot pei, parski finn ena enn bes konsiderab lor le marse mondial se dernie tan. Mo rapel zot, lor le marse mondial, petroleum products inn pas de plis ki 120 dolar a mwins ki 100 dolar an zin. E pourtan isi, inn res parey. Enn pei apre lot, e la, kouma mo pe dir, Les Maldives, mardi dernie, inn bes le pri de lesans e du diesel lor zot marse lokal. Isi, State Trading Corporation, o non du gouvernman, kontigne rekolte 2 roupi par lit de diesel e par lit de lesans, kontigne rekolte, malgre ki pe servi bann vaksin perime. C'est le summum de l'inacceptable, si nou kapav dir. E apar sa 2 roupi ki pe rekolte alor ki pe servi bann vaksin perime, mo rapel zot bann som enorm ki fer ki le pri lesans e diesel, bann tax enorm ki fer ki le pri du diesel e de lesans, li seki ete a Moris. 4 roupi, kontigne rekolte 2 roupi par lit. Le gouvernman atraver STC, apar sa swadizan vaksin, sa tax pou vaksin la, kontigne rekolte 2 roupi par lit pou fer fonksionn le RDA, le Road Development Authority, alor ki sa ti bizin dan bidze natirelman. Pareyman, 4 roupi par lit pou sibsid diri lafarinn. E sibsid diri lafarinn, sa ti bizin dan bidze. E non pa lor ledo bann konsomater lesans e diesel. Ena osi 1 roupi par lit pou le Solidarity Fund, ki gouvernman fer seki li anvi avek sa. E 12 roupi par lit de excise duty, li enorm, e 10 roupi par lit de VAT, de Value Added Tax. Se tousala ansam ki fer ki pri petrol e lesans, li pa inn bese ziska prezan, e li seki li ete. Se pourkwa le MMM insiste, kom Les Maldives a kote de se nou, e boukou de pei de par le mond, bizin bes le pri de lesans e du diesel lor le marse lokal. Trwaziem remark, la SADC, Southern African Development Community. Lil Moris dan boukou organism internasional e rezional. Me la SADC, sertennman, enn bann organizasion okel Moris apartenir, enn bann organizasion le pli inportan. La SADC inn touzour ena lanbision de vinn espes de marse komin de Lafrik austral e pe progres dan sa direksion la. Se dernie zane, e sirtou depi dernie eleksion, Moris inn bien negliz la SADC. Le Premie Minis pa al bann some, minis Zafer Etranzer pa al bann reinion minis Zafer Etranzer, finn bien negliz la SADC. depi dernie eleksion, e la li pir ki zame la. Fek ena le 42e sommet annuel de la SADC, kot bann sef d'Eta ou de gouvernman ki reprezante. Fek ena li la o Congo. E Lil Moris, le sel pei ki'nn briye par enn absans total. Ena 16 pei manm de la SADC. 10 pei finn reprezant par zot prezidan, y compris le prezidan Ramaphosa d'Afrique du Sud, Ramkalawan des Seychelles, Nyusi de Mozambique, e prezan reprezante par zot minis des Affaires étrangères, Madagascar et les Comores. Lil Moris, enn fwa de plis, inn briye par enn labsans total. E sa nou bann vwazin, bann lezot manm, note tousala. E li mem, ti ena mem le Lesotho, hein, ki pe travers enn kriz bien, bien grav e ki pe al ver bann eleksion zeneral difisil, mem le Lesotho finn anvoy enn rapor de so premie minis, finn donn enn rapor de so premie minis lor lasitiasion o Lesotho e lor eleksion ki pou ena le 7 oktob o Lesotho. Lil Moris, mo redir li, finn le sel pei ki'nn absan konpletman. Ni sef d'Eta, ni sef de gouvernman, ni minis, ni mem anbasader. E pourtan, ena de size tre inportan ki finn diskite dan sa 42e sommet annuel ki fek pran fin merkredi dernie la, o Congo. Lasekirite maritim dan nou rezion de l'Océan Indien, li konsern nou direkteman. Se pou sa ki le prezidan des Seychelles inn prezan, inn fer li enn devwar d'et prezan. E dezieman, transformasion de SADC Parliamentary Forum an enn vre parlman de la SADC. Nou an faver, me bizin fer bien atansion, parski si le SADC Parliamentary Forum vinn enn full-fledged parlman de la SADC, be la, li ena enn linpak konsiderab lor nou prop parlman, lor nou kapasite vot bann lalwa isi. Enn size koumsa, inn konfirm ki pe, dan sa some la, inn konfirme ki le SADC Parliamentary Forum pe al, inn aprouve, inn konfirme pou vinn enn full-fledged parliament. E isi, gouvernman pa interese, probableman mem pa kone, zot pa interese, e pourtan li ena enn linpak, ki li lasekirite maritim dan nou rezion, ki li enn vre parlman de la SADC, li inakseptab ki Lil Moris inn briye konpletman par so labsans, li onte e li insiltan pou bann lezot pei, bann lezot manm de la SADC. Mo'nn gard enn sertin nonb de size, y konpri sa bann residivis, hein, kouma Dhannoo, Hurreeram, Balgobin, Koonjoosa. Nou gard sa pou Platform de Lespwar. De mem ki le metro. Nou andet nou ankor enn fwa pou le metro. Nou gard sa, mo'nn gard sa. E Ken Arian osi, sa trwa size la, nou ava repran li atraver la Platform de Lespwar. Mo pas zot laparol pou bann kestion lor bann pwin ki mo'nn evoke. Answit, si ena lezot pwin ki zot oule evoke. Platform de Lespwar, aktialite politik. Bonzour, pa tro prese pou swazir Premie Minis, la, se sa. Pa tro prese. Pa ditou. Pa ditou. Les soz swiv. Seki mo'nn dir, nou pou, priorite la pou nou, se konsolid la Platform de Lespwar. Mo pa bizin repete ki, kouma nou dir, hein, si ena eleksion minisipal, nou ariv a enn akor de prinsip, le MMM, PMSD, Rassemblement Mauricien e Travayis pou nou al ansam dan eleksion minisipal, si ena eleksion minisipal. Me eleksion zeneral, li enn lot zafer. Be, gete, li pa, flou la, li pa nou lafot. Mo rapel ki kree flou la, fransman. Mardi de la semaine dernière oubien la semaine d'avant, mwa, mo oubliye, non. La semaine d'avant. Kan nou ti zwenn, mwa mem, Xavier Duval, Ramgoolam e Boolell, Boolell ti donn enn kont randi factual, enn bon kont randi de seki nou tom dakor. Me selman, seki inn kree lakonfizion, se ki li inn al lor radio kom dirizan travayis dan lapremidi, e li vinn koz, ant ot kiksoz, ki Ramgoolam pou prezante pou 5 an kom Premie Minis. Me dan latet piblik, li inn mayar lot, li inn kree enn konfizion terib, kouma ou pe dir. Se pourkwa dayer ki, 3 zour pli tar, dan lakonferans de pres du MMM, mo ti presiz lesoz. Nou ti dir, seki nou tom dakor, se si ena eleksion minisipal, MMM, PMSD, Rassemblement Mauricien e Parti Travayis, nou pou al ansam. Me ki eleksion zeneral, nanye pa inn finalize, ikonpri donk set zafer Ramgoolam pou prezante 5 an kom Premie Minis. Nou inn eklersi sa, e mo pe reeklersi li ankor enn fwa, e mo pe presize ki nou priorite la, se konsolid laplatform de lespwar. La rankont ant le trwa leaders, MMM, PMSD e Parti Travayis, pa ankor ena, bann rankont. Nou pe donn letan Parti Travayis konsantre lor so kongre. Ena enn kongre le 28. Donk, zot pe konsantre lor zot kongre, lezot konsantre lor zot kongre, nou a gete apre. Ok, nou Youth Convention, nou konvansion de lazenes. Lanrezistreman de bann partisipan, isi mem, hein, lanrezistreman de bann partisipan koumanse a 9h30. Lakonvansion demare a 10h. Pou ena sink dimoun par sak, sink zenn, pardon, par sak sirkonskripsion, ki fer 100 partisipan. Pou ena enn diskour ki mo'nn dir, me donk, lakonvansion pou koumanse a 10h. E a 11h, ou fer konferans de pres, pa tro. Non, non. Mo pa dir samdi, mo al tro vit. Mo dir lasemenn prosenn. Mo pran bien swin dir ki Xavier Duval pe rantre lindi, nou pe zwenn merkredi. Probableman, me mo pe dir bien probableman, ki lakonferans de pres de laplatform de lespwar pou vandredi. Me mo pe atann, par respe pou mo bann koleg de laplatform de lespwar, se merkredi ki nou ava konfirme. Me mo pa, expre, mo pa dir samdi, parski samdi nou ena sa konvansion la. Tre probableman lakonferans de pres pou vandredi. Rezilta sa bann tab ronn la, li pou al osi dan o sein de Lespwar, ti enn komite tou le trwa ansam. Anfin, zot pou travay 10 tab ronn, deba, me pou aprouv bann rezolision osi. E sa bann rezolision la pou randi piblik toutswit, imediatman. E si ena otre soz a kominike a lapres, zot pou fer li. Kouma mo dir, mo felisit Lel Zenn pou sa inisiativ la. Pri lesans e diesel? Aktielman, enn delegasion ki rant inpe dan sa direksion la pou petrol. Sa ki ete pou lemoman, avan, ti pe aste petrol avek enn kor paraetatik de Lenn. Inn rekile, sa kou la, pe aste atraver bann kourtie dan le Golf, bann kourtie. Ena enn rekil. Bondie kone ki tranzaksion pe ena, pa pe ena. Se le MSM, se le royaume des commissions. Me nou bizin fer atansion ki sanksion ena kont Liran, me nou pa ditou kont, nou pa ditou pou enn boykot de Liran. Si kapav gagn enn deal, me pa bliye, nou pa inport brit, nou. Nou inport prodwi rafine, seki fini trete, diesel, lesans, pa bann prodwi brit. E Otan ki mo kone, Liran export, malgre bann sanksion amerikenn e ot, Liran export exklizivman ou sirtou bann prodwi brit. Lakel, ki prelevman ou ti a swete elimine ladan, hein? La, enn, de, trwa, kat, sink. Lakel ki ou panse? Gete, ou kone sa, seki gouvernman inn fer di bidze. Sirtou avek bann special funds. Nepli ena bidze Moris. Nepli ena transparans, nepli ena bidze, inn kre, ou pa kone konbien special funds, tou bann depans ki ti bizin dan le bidze par sousi de transparans, inn disparet dan bann special funds. Me la, parey. Parey. Pas lor ledo bann konsomater diesel, lesans, pou roul, mo donn zot lalis la, li inkrwayab. Pou roul RDA. Pou sibsid lor diri, lafarinn. Donk, pena okenn transparans la osi. STC, ki konn seki li kone. Me sa bann depans la, par exanp, sibsid diri, lafarinn, nou pa pe dir aboli, nou. Nou pe dir, parey kouma nou dir dan ka bann special funds, met li dan le bidze avek tout la transparans neseser. Tou sa bann depans ki mo pe dir la, ki mo dir la, depi RDA, mo fek donn lalis la, sibsid diri, lafarinn, Solidarity Fund, tousala ti bizin dan le bidze. Pou ki ena latransparans. Kanta excise duty e VAT, be, li vremem sokan, kan kalkile ki, par exanp, si nou pran Mogas, aste 39 roupi, 12 roupi de excise duty lor la. E finalman, Leta inn met tou, inn met tou, inn met tou, Leta ariv lor VAT, 9, 10 roupi de VAT. Me li enorm, li konpletman egzazere. Donk, seki nou pe dir, seki sa zafer vaksin perime, sa toutswit ti bizin fini tire sa. Me transfer bann lezot ki mo'nn mansione la dan le bidze e diminie kote excise duty, so reperkision seki VAT osi pou diminie. Wi, SADC. Se enn some spesial, se enn some normal? Mo'nn bien dir, Jean-Marc, to konn, mo sey servi mo lalang avek otan presizion, mo'nn dir le sommet annuel de la SADC. Toulezan, ena enn some annuel. E sa lane la, li a Repiblik di Congo, pa Congo Brazzaville, hein, Congo Kinshasa. E apar sa, sa de size ki mo'nn dir la, bann size extrememan inportan. Kom par exanp, lefet ki nou dan la SADC, nou pa interese. Se enn mepri inakseptab. Nou pa interese, me nou le nou pale dan la SADC. Ena enn pei diktatorial. Inn sanz so nom, Swaziland, me se enn monarsi absoli, pe touy dimoun, pe ferm dimoun, alor ki la SADC sipoze, avan kikenn manm de la SADC, avan kikenn res manm, la SADC sipoze regroup, parey kouma Commonwealth dayer, regroup selman bann pei demokratik. Me dan Swaziland, pe touy bann zenn, pe reprime, pe zet dan kaso. Finn ena enn rapor spesial de Ramaphosa. Ramaphosa, lanvwaye spesial de la SADC pou le Swaziland. Li'nn al Swaziland. La, li'nn fer enn rapor lor lasitiasion dan Swaziland. E lerwa Swaziland, inn fer li enn devwar det prezan pou bwar so bann gro. Nou pa interese, nou. Mo kapav ale koumsa, ena enn ta size extrememan inportan ki Lil Moris di MSM tou sinpleman pa interese. Le prosin some pou fer an Angola. E Angola ki pe al dan eleksion lemwa prosin. Bien, si pena nanye dot lor SADC, any other point? Wi, zis enn kestion lor latet Enn trwaziem? Kifer, bon, zis de, ena ki ou pe gagn ou? Mo deza dir, si mo ti, kouma apel sa komik minis finans la? Padayachy. Padayachy. Si mo ti Padayachy, me mo bizin tax lor bann pretandan premie minis, boukou kas gagne sa. Dan le moman, parski tou dimoun pe deklar premie minis, pretandan premie minis. Eski ena enn trwaziem challenger, ena enn posibilite ranport leleksion? Gete, ou tande ki kestion ou'nn poze la? Eski ena, si ena trwa challenger, eski ena enn posibilite ranport eleksion? Me tou manier, ena kikenn pou ranport eleksion. Ki ena trwa ou de ou sink pretandan. Lakestion se MSM. Mwa, nou, Platform de Lespwar, nou pou fer tou pou amenn eleksion le pli vit posib e debaras MSM. An tan e lie, nou, Platform de Lespwar, nou gete kisannla nou swet, kouma mo dir taler la, nou swet et premie minis, nouvo premie minis de Lil Moris. Nou priorite, se debaras MSM, debaras Pravind Jugnauth. Leres, se lapopilasion ki a swazir apartir de swa ki pou fer li. Me li tro boner pou deside dan eleksion zeneral ki swa pou devan lapopilasion. Ou pa dan lekours, ou pa dan lekours. Gete, mo'nn ariv la, mo'nn arive. Nou'nn al tousel, nou'nn gagn kouraz. Yer, nou'nn fer enn reynion avek Deven dan nou sirkonskripsion. Ena mefians vizavi bann lalians. Mo'nn pran lapenn explik sa militan ki'nn poz sa kestion la. Mo'nn dir li, kifer bann lalians inevitab dan Moris, se akoz nou sistem elektoral. Dimoun pa ase realiz sa. Sa sistem elektoral modi ki nou'nn erite de la Grande Bretagne, first past the post. Sa inn prodwir de 60-0, e mo'nn dir li, mwa, mo sel Morisien ki'nn eli a de fwa 60-0 dan eleksion, me malgre sa, mo kone nou sistem elektoral move. Dan enn vre demokrasi, sak parti al so kote, teste so lafors, san blefe. Si enn parti gagn mazorite, li fer gouvernman. Sinon, be, bizin konn negosie, bizin konn diskite, lerla fer bann lalians gouvernmantal. Me Moris, nou malediksion, parmi nou malediksion, se, ant ot soz, nou sistem elektoral. Ah be, sertennman, li pa pou sanze avan prosenn eleksion. Me li bizin parmi bann priorite apre eleksion. E li pou parmi bann priorite, parmi bann mezir de vre sanzman. Enn propozision, enn vot obligatwar, ou panse sa kapav avanse pou Moris? Gete, mo pa koz alalezer, zame mo'nn vreman etidie dosie la, me dizon mo ena enn prezize kont. E dimoun bizin sakenn pran so responsabilite. Ki bizin al obliz dimoun vote, bizin dimoun vote. Me se parey kouma vaksin, dayer, pena personn ki'nn dir dimoun vaksine, mem si nou pena enn full garanti, mem si ena sertenn bann risk minim. Pena personn. Me mo pa ti pou dakor ki obliz dimoun vaksine. Donk, mo, o depar, mo ena enn prezize kont le vot obligatwar, me mo pare pou examinn, le MMM pare pou examinn lakestion pli profondeman, si ena enn propozision. Nou, nou pa propoz sa. Nou pran konesans de propozision Rezistans Alternativ, enn zanr dalians pou diriz lepei pandan enn an, enn an edmi, pou sanz tou sa sistem la, sanz, fer... Non, ena, gete, la, pou ena tou sort, kiksoz farfeli osi. La, bann reform serye ki nou ena fer, sifizaman, ena sifizaman reform fondamantal, serye ki bizin fer pou ki nou pa al invant bann zafer ki pa serye. Me parmi bann reform ki nou pou bizin get bien, prioriter parmi bann reform, reform elektoral. Li pa nouvo seki mo pe dir la. Me ena enn pake lezot kiksoz. Me bizin nou ena enn sistem elektoral ki permet demokrasi vreman fonksione e ki permet lastabilite gouvernmantal osi anmemtan. Samem, li difisil sa. Bann pei ki ena Proporsionel total. Nou get Izrael. Enn pei konpletman instab. Sakenn, donk nou pa pe prekoniz enn proporsionel absoli a lisraelienn, nou. Nou pe propoz enn melanz de sirkonskripsion e de reprezantasion proporsionel, enn melanz ki permet demokrasi fonksione e stabilite gouvernman regne.